Tēnā koutou e te whānau, māku e mihi ana ki a koutou, ngā pia o te wānanga. Tēnā koe, Matariki. Tēnā koe, Heniora. Tēnā koe, Wikitōria. Tēnā koe, Hāngenge Karaune. Tēnā koe, Tūmuariki. Tēnā koe, Tiana. Tēnā koe, Chandra. Tēnā koe, Arikaha. Tēnā koe, Ngākia, Shale. Tēnā koe, Matua Anaru. Tēnā koe, e te pāpā, e te rangatira, e te matua parakaia. Ko Kāhirarau ahau. Tēnei e mihi ana ki a koutou katoa. He waiata kīnaki. Māku e mihi atu ki a koutou te iwi Māori. Nō reira, tēnei te mihi ki a koutou. Kia ora rā, ka tangi te manu tīoriori. Ka tangi te ngākau tangata. Nō reira, Tēnei te mihi ki a koutou, kia ora rā, ki a koutou, kia ora rā. Nō reira e te whānau, tino pai rawa atu i ō koutou mahi inapō. Kia kaha ki te ako i te reo Māori, kia kaha ki te kōrero i te reo rangatira i te ao, i te pō. Nō reira, tēnā koutou, tēnā koutou, tēnā tātou katoa. Mauri ora!